Мускавра ӳнерпе культура енӗпе вӑтам професси пӗлӗвӗ илнӗ ҫамрӑксем хушшинче ирттернӗ пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысланӑ. Чи лайӑххисен йышӗнче пирӗн республикӑри тӑватӑ хӗр. Вӗсенчен пӗринпе Вероника Павлова корреспондент паллаштарать. Арина Давыдова культура училищине кӑҫал кӑна пӗтернӗ. Унта вӑл тӑватӑ ҫул халӑх ушкӑнӗн ертӳҫин ӑсталӑхне алла илнӗ. Юратса вӗреннине калать ҫамрӑк. Преподавательсем те пултаруллӑ хӗре ырӑпа аса илеҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи конкурса хутшӑнма ӑна фольклорпа этнографи театрӗн режиссурине вӗрентекен Дарья Степанова сӗннӗ. Аринӑн диплом ӗҫне Мускаври тӳресем пысӑк хак панӑ. Хӗр ӗлӗкхи утӑ ҫийӗн йӑли-йӗркине сӑнланӑ. Вӑл вӑхӑтри юрра-ташша, тумтире тата тӗрлӗ вӑййа кӑтартнӑ. Сценари ҫырма йывӑр пулмарӗ, тет Арина. Чи кӑсӑкли авалхи ӗҫ хатӗрӗсене шыраса тупасси пулнӑ. Йывӑҫ кӗреплепе утӑ тавӑракан халӗ сайра. Сӑнарсене калӑплама пӗрле вӗреннисем пулӑшнӑ. Ӗлӗкхи юрӑсем интернетсенче ҫук-ха. Вӗсене енчех бабушкӑсенчен илен. Вӗсем юрлаҫҫӗ те диктофон ҫине ҫемек ҫырса илсе, мӗн туса вӗренсе раскладывать нотӑсене ҫемек ҫырса вара хӑвӑн студентсемпа вӗренен. Арина халӑх пултарулӑхӗ номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Мускаври Чайковский ячӗллӗ музыка училищинче чысланӑ. Ҫакӑ конкурс ӗнтӗ питӗ кӗтмелӗх пулчӗ. Кун пек конкурсра ҫын пек питӗ пысӑк награда выляса илнӗшӗн ӗнтӗ питӗ хавас пултӑм. Хумхансах мӗн тусах эпир карӑмӑр Мускава. Манӑн ӗҫе ҫын пек хакланӑшӑн эпӗ питӗ тавтапуҫ каласшӑн ӗнтӗ. Чи кӑсӑкли Арина хӑйӗн пуласлӑхне сценӑпа ҫыхӑнтарма палӑртмасть. Халӗ хӗр Екатеринбургра гуманитари институтӗнче аслӑ пӗлӳ илет. Вӑл журналист пулма ӗмӗтленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.